rwan yn y rhan ola yma, fyddwn ni'n edrych ar dudalen 3 a 4 yn yn stori am y môr ladron. Achos pan oedden ni'n dysgu, hyn oedden ni'n tueddu i wneud oedd canolbwyntio ar y stori. Ac wedyn oedden ni'n chwarae gemau ac wneud gweithgareddau gwahanol i gyd yn troi o gwmpas y stori. A beth oedd yn digwydd oedd y dysgwyr yn traflyncu, swallowing y geiriau yn hawdd. Ac un weithgaredd oedden ni'n ddefnyddio, one activity we used, oedd cyfieithu cyflym, fast translation. Felly oedden ni'n dewis geiriau o dudalen 3 a 4 ac oedden nhw yn taflu'r gair Saesneg yn ôl ato ni, fel hyn. Beth ydi listen? Beth ydi out there? Beth ydi to whip? Beth ydi... beth ydi'r Saesneg? Tawl! Beth ydi wind? Beth ydi dark? Da iawn, tywyll. Beth ydi as dark as? Mor dywyll a. Da iawn, mor dywyll a. Da iawn. So, tywyll, dark, mor dywyll a. Ie, mae hwn wedi newid. Felly, ydych chi'n gwybod beth ydi'r gair am tall yn Gymraeg? Mae'n debyg. Tal. Felly, os ydi tywyll yn newid i dywyll, sut dyn ni'n dweud as tall as? Mor dal a. Da iawn, oce. So, beth sydd wedi digwydd ydi mae tywyll wedi newid i dywyll. Mae tal wedi newid i dal. Tew? Na, ddim o gwbl. Tew. As fat as? Mor dew a. Da iawn, mor dew a. Felly, sut dyn ni'n dweud, she is as tall as John? Mae hi'n mor dal a John. Da iawn. Beth am she is as... she is... Oh, no. OK, then. She is as fat as Mary. Mae hi'n mor dew a Mary. Da iawn, fydych chi'n feddwl am ansoddair arall yn ysgol y Tew, tal, tlws, that's better. Tlws, pert, del, pert, del, pretty, tlws, iawn? Wel, faint o'r rhain i wnaethoch chi lwyddo i'w cyfieithu tybed? Dihangfa rwan, escape iawn, achos mae rhai o'r dysgwyr wedi bod yn syrffio. Mae gweithgaredd cyntaf dydd yn golygu neidio nôl mewn i'r wetsuit eto, achos y ddiwrnod pan mae'r môr mor wastad a llian ford, mae'r her yw syrffio. Her cyntaf i Alun yw gwisgo'r siwt. Dwi ddim yn wedi gwisgo siwt glib neu siwt sych erioed. Tro cyntaf yn popeth. Her sy'n brysur ddatblygu yn tîm event. Aha! Yeah! Tîm! Waith tîm! Oh, yeah! Oh! Yn ofalus, gwallt ar fy... O! Ta-da! Reit, bwnt ymlaen nesa. Gai corset! Heddiw, dyn ni'n mynd i syrffio. Dyn ni'n ddal lan y môr, dyn ni'n mynd i syrffio, ac mae pawb yn cymryd y peth wir o ddifri. Right. Ond rhaid gofyn i bethau fynd yn ffliwt yn y siwt, mae yna hofrennydd achub yn digwydd bod o gwmpas. Be dyn ni'n mynd i wneud yw just dysgu sut i padlo, sut i dal ton. Mae'r ton yn fach, ond sut i dal ton. Bach o troi yma lan, a wedyn falle mynd i pengliniau a sefyll. OK? Just gorfod ar y bwrdd, dwylo dan y fron, a wedyn gwthio fyny 1, 2, 3. Y cam nesa yw sefyll. Pob un i sefyll.
Wel, dyna ni. Hyder tir sych. Hawdd yn diwedd. Oh, yeah. Mr Cool. Mr Gwlyb fydde di mewn munud. Yng Nghymraeg, dwi'n meddwl y gair syrffio Seffio, ia. yn debygol bron yn union na syrffio. Syrffio. Yr un peth. O, hynna i blant bychain. Wel, os nad wyt ti wedi llwyddo i wneud un, wyt ti sicr wedi llwyddo i wneud y llall? Hei, mae'n edrych reit dda mewn wetsuits, yndi? Ni wedi cael contact i modelin nhw. Nawn ni symud ymlaen, ia. Rhan, oedden ni'n edrych ar dudalen 3 a 4 o'r sgript, a be nes i, ond rhannu'r dosbarth yn fai a chael rhyw barti llefaru megis eisteddfod. Noswaith dda, chroeso i Steddfod Cariad at Iaith, ferched. Rhowch groeso cynnes i dîm y bechgyn. Ffwr â chi, boys. 1, 2, 3. Gwrandewch ar y tywydd ofnadwy dda. Mae hi Noson wych! Stormys heno! Mae'r emor diwl a'r bola byw. Mae'r gwynt yn iddo. Trwy gan hynau coed. Ac yn treiddio fel cachell. Ati! And all of you. Trwy bob teithiwr anffodus mas fanna. Mae'r glaw yn chwilio, a dawnsio, a neidio, a'n thepio! A ti clo! A licio! Gwynbar yn bai, a'r omer yn crewi Ardderchog. Wel, ac eisteddwch. Diolch yn fawr iawn. Gawn ni wahodd y parti cydadrodd nesaf, os gwelwch yn dda? Neu cyflwyniad llafar, dwi'n meddwl. A ni nawr. Roedd hi... Newydd symud, ti'n mynd cael dim reactions dyna. Ti eisiau nhw symud rown ydyn nhw? Ardderchog. Chi eisiau enw i'r parti? Na. Rhowch bob chwarae teg i'r parti cydadrodd nesaf. Ceiwch y dresau, ydy pawb yn barod? Rhowch groeso cynnes i barti'r merched! Iesgyn Dafydd! Gwrandewch ar y tywydd ofnadwy na! Mae hi'n noson wyllt stormos heno. Mae hi'n bod y wyll a bola byw. Mae'r gwynt yn iddo, a troi gan heno'r coed, ac yn treiddio fel cachell, trwy bob teithio anffodus mas fanna. Mae'r glaw yn whipio! A'r oer fel yn rhewi gwaed. Ardderchog! Da iawn! Ac eisteddwch. O, dydyn nhw'n dda? Ie, oedden.
actio a llefaru perffaith. Rwan ta. Diolch am gadw cwmni i ni heddiw yma. Da ni wedi cael awr bach hapus hyfryd, ynddo? Hyfryd Ond dewch iawn. nôl ato ni yr wythnos nesaf am fwy o wersi Cariad at iaith. Hwyl am y tro. Hwyl fawr.